Паян славян халӑхне ҫутта кӑларнӑ сӑваплӑ Кирилпа Мефодие асӑнмалли кун. Шупашкарта пӗртӑван апостолсене халалланӑ хӗрес утӑвӗ иртрӗ. Славян ҫырулӑхӗн кунне вара Хӗрлӗ тӳремре анлӑн уявларӗҫ. Славянсен ҫырулӑхне тӑххӑрмӗш ӗмӗрте Кирилпа Мефодий алфавит хатӗрлесе пуҫарса янӑ. 11 ӗмӗр иртнӗ пулсан та ҫак пулӑм пӗлтерӗшӗ паянхи кун та пысӑк. Ҫырулӑх пӗтӗмӗшле культурӑна, литературӑна тата кӗнеке кӑларассине аталантарса яма май панӑ. Пӗлӳ ҫӑлкуҫне пуҫаракансене сума суса паян Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ачасен пӗрлештернӗ хорӗ пухӑнчӗ. 500-е яхӑн вӗренекенпе пӗрле уявра культура керменӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем, Чӑваш патшалӑх симфони капелли, пурте пӗлекен вырӑс тата чӑваш юррисене шӑрантарчӗҫ. Паянхи уявра ман хӗр ҫакӑнта выступать турӗ. Ытларах килӗштерчӗ чӑваш гимнӗ. Питӗ хитре юрӑ. Чӑваш чӗлхине питӗ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Юхма Мишши питӗ килӗшет. Пӗтӗм халӑх ӗмӗртен пӗрлештерсе хамӑра ҫыхӑнтарса тӑракан уяв. Ҫакӑн пек пысӑк йышпа юрлама пире кунта питӗ тата ҫак площадьре Атӑл хӗрринчи ҫав тери илемлӗ, ҫав тери савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Пӗрремӗш хут ҫак уява 1863 ҫулта славян азбукине хатӗрленӗренпе пин ҫул ҫитнӗ чух паллӑ тунӑ. Раҫҫейре ҫак куна патшалӑх шайӗнче те, чиркӳсенче те пӗрле уявланӑ. Совет тапхӑрӗнче апостолсене чыслама чарнӑ. Патшалӑх уявне каялла 1986 ҫулта ҫеҫ тавӑрнӑ. Ҫакӑн пек эпир пӗрле хамӑр культурӑна упрасассӑн славянсен культурипе пӗрле кӑна эпир пӗрлешсе хамӑрӑн халӑхӑн культурине те ҫӳле шая ҫӗклеме пултаратпӑр. 1600 ытла ача ҫакӑн пек хорсенче паян вӗренеҫҫӗ. Вот пирӗн ӗнтӗ республика кунӗнче кунта пин чӑваш ачи кӑҫал чӑваш ачисемпе хӗрӗсем тухса чӑваш гимнне те пирӗн хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи юрӑсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Уява пухӑннисене Раҫҫейри театрпа кино артисчӗ Сергей Друзьяк саламларӗ. Ачасене тӑрӑшса вӗренме, сӑвӑсем вулама юратма сӗнчӗ вӑл. Хӑй шӑрҫаланӑ йӗркесемпе те паллаштарчӗ артист. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.